bir çıkacağım. Allah'ın burası. Elif Hanım, anahtarı ne yaptınız? Korkuyorsan bırakın beni. Amca lütfen odanıza geçer misiniz? Gitmeyin. Hepimizi öldüreceğim. Madem varsa. Öyle şey olmaz amca lütfen. Amca ne yapıyorsun ya? Daha ne yapayım? Sizi galet edeceğim. Beni Üzerinizi bırakmazsa. ısırıyor ya. Bırakmazsa. Ama bende bir şey yok ki. Yok. Amca bunu sen bilemezsin. Çağırın doktor, çağırın doktorunuzu. Muayenenizi yapın, şeyinizi yapın. Beni buraya hapis ettiniz. Muayene yok, bir şey yok. Daha ne istiyorsun? Güvenliği aradın değil mi Fatih? Allah Allah. Bırakın geçsin. Ölürse sokumdan para mı yedin? Yaşı 80 olmuş zaten bitti. Amcacığım başka hastalara bulaştırıyorsun. Önemli olan o. Ya bir çıkacağım.